Da tikna itæ? Tip nam tip bro. Kam da tikna e. Mrei u lai lang sa. Dei mat dia pa itæ. Kong, hani mai yung net. Ha. Oh, mut u ini tiar wa pha ba riaw. Kong. Kayi ka mai tane kynthai wai dwar na kong ini. Ka paralok u Sampun. I ki gam nong goi phi. Am hi. Honi tiar phi u e ba riam. Tip i si da tikna chini. Wei ngam ju sñiaw ong u em paralok synrang ko. Ei phone aga. The number you have dialed is currently busy. Mai ki padam ngam tæ. Call session. The number you have dialed is currently busy. Padam, padam bingo. Chale. Pi ki ma tæ cho cho dwar. Kim ap yu? Ma em wa kwah o klam i phi. Tæ ong nong i kwah em klam. Mut oi phi, ki ka mai ka tynrai kynthai wai dwar kong ini. Oh, ka tynrai. Ka khro o. Tæ kim ai klim him tæ. Man kamnu ong phi khynroo phi. Wa nga la khynroo yo tæ. Ha, kamnu tæ. Ho os tæ. Man kamnu ya man yo mei, ho mei khynnah bla sngi ya. Ho os tæ, ka khynroo. Kamnu yong pynskhiat wa toh ka khro mei. Dem ngai phi tæ khut ka nong i klam tæ ini. Ba klam hi di lai mei. Em kwah bun ktien mei ni. Sa i win le nga tip ha. Kam jooh klam bru ko kam mei. U khih bla sngi ya chong i bru. Ki ngai phi re mo toh kam tæ. Ka da tikna nong pati ko. Ha. Man do tip bertuit mi ka, tæ man ko khro mei. Lada kat iti chania tia tæ khut ka nong tæ e klam hi ni. Ish. To khut ka. Let's go. What in jang? Kim phone bru. Aha, ngam cha yo o nu bru. Wem tip mit ya o le. Ong nga, phi khro. Ha, ke khynroo. Ki klam beit sang phi yam tæ. Yow ya hap beit phi mo, toh nga ka khynroo. O do wa ki mela tæ. Dei lai mi stai, ham jo ong rakam tæ kyntien chini. Da tikna, ham thok re, khana di wa skhiat. I ki kwah phi maya arngut ki chynrang, hei jo i por. Ap chini wa ong ai mei, ngam em maya arngut ki chynrang hei jo i por, kam ong mi. Ngam nik em maya. Tæ nga wan. Ye mei em ye ye le, wem tip mit he mei, wem jo yo he mei le. Skhiat mei tæ, yang sumnit na. Baby. Kanu chai ni, ngam so thaw oi ni wara. Am chini da nga khanai phi, uni ta u khynroo wa ri mo, um em de lai wa o, wa kwah u pynsi. Skhiat ma. Tangwa ong pho khro rim pho, tangwa ki surun bar pho baby. Wa malen ya ka delete ni wa dep. Mut pho nga u beit ma. Khyn khna pho nga, mut pho kat klam pho nga ya. Ka nu por phi yu nya lai phi. Katu la 2 snem ya miaw ka. 2 snem mo mei. Ha kini 6 bnai wan wa nga. Man la 6 bnai phi ya tu thok skor pho nga. Katu snem thok uru jai. Han phi ya i ki em dei. Ura persi phone pho nga, utak pho nga. Man i pho le u lai cham nga. Han phi ya. Wa da yoh phi da bru malik mo. Katæ sñiawthooh. Nick, ym em kam hi ap phi yow klam u. O man u khynroo warim o. Tæ wym em jingtoh hi dei katni. Katni wan da em phi wa maya o. Wei katu leh su i chong i sah i. Tæ ym em kam hi ap phi o. Ngam jooh ap o iwa ymtoh. Nga ap o yow toh hi. Wa sñiawthooh leh. Wa o ka ong u he hi. Pha mih smat tu ni le yung ham jooh pyrkhat i tu da khmat chisien nga. Nick, nga yow ong o, jingsakhiat i ong o i phi tæ. Nga ong i pha mih smat ini. Bro, me klam ya ka, kano ja klam ya ka. Pha nga dum tu lai jar tæ. Vicky, mut ong i phi, map ya nga, ym jia de i sa chisien kamni. I mut phi tæ, ym jia de i sa chisien kamni. Mut ong i phi, lada map phi nga, tæ don trai ong ya, du kat i phi. Mut nga pynbeit biang sa chisien no. Ym beit o katu. Tæ na yong pho, ym em jingtoh i pha nga, ym tipmit pha nga, nga u khynroo rim e pho. Nga ong e se. Pha wa ong e pho nong, tangwa ha nga ini kyntien u tip pho, man sakhiat ki. Nadum tu chakhmat em kam sñiawthooh pho, wa nga u pha ym em jingtoh di i le, kamwa ong pha tymmen. U man sakhiat pha le, katæ khynroo rim o. Wa em jingpynwit de ya jingim yong nga, ini chakhmat.